Família matebian deside halot saudozu Raimundo Gonçalves nia mate-isin iha semitériu Oekusi. Raimundo Gonçalves, ho naran kódigu Macruz, moris iha aldeia Atabuti, suku Parami, postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera, iha loron 15 fulan Dezembru, tinan 1953, ne'ebé hakotu iis iha loron 24 fulan Outubru, tinan 2022, mais ou menus tuku 1 madrugada, oras Timor-Leste, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras estómagu. Nune'e família matebian hamutuk ho reprezentante Komité Sentrál Fretilin, Asosiasaun Veteranus no kolega deside provizoriamente halot saudozu Raimundo Gonçalves nia isin mate iha semitériu Oekusi. Saudozu nu'udar-oan ba dahaat husi maun-alin na'in-lima, ne'ebé sai nu'udar ai-fuan domin husi inan Olo Lesu no aman Asabere. Matebian husik hela nia kaben Domingas Fernandes Bilou, ho oan na'in-haat husi oan na'in-hitu ne'ebé sai nu'udar ai-fuan domin ba sira, tanba oan na'in-tolu seluk matebian ona. Iha tinan 1974, matebian tama iha tropa portugés ho postu primeiru kabu, bainhira kontra golpe iha loron 20 fulan Agostu, to'o loron 6 fulan Dezembru tinan 1975, saudozu nu'udar komandante seksaun hamutuk ho kamarada sira organiza malu ho kontra hasoru UDT iha Dili. Saudozu mós partisipa invazaun Indonézia tama iha Timor-Leste iha tinan 1976, iha loron 1 fulan Maiu, asume kargu hanesan komandante pelotaun iha Atululi, postu Atsabe. Iha loron 1 fulan Janeiru tinan 1977, asume fali kargu hanesan komandante kompañia Forsa Setór iha Komandu AED postu Atsabe, no kontinua lidera forsa FALINTIL hodi atake inimigu forsa Indonézia ne'ebé tama iha postu Atsabe. Iha loron 1 fulan Marsu tinan 1977 to'o loron 11 Agostu tinan 1978, saudozu asume kargu hanesan komandante kompañia iha Forsa Intervensaun iha Kompañia Lesu Mau, Rejiaun 4, no saudozu hetan kapturasaun husi forsa Indonézia iha loron 11 fulan Agostu tinan 1978. Iha Janeiru tinan 1993 to'o fulan Agostu tinan 1999, saudozu kontinua envolve an iha frente klandestina, nu'udar membru ne'ebé lori kareta anggota DPR, hodi halo mobilizasaun lojístika, apoiu FALINTIL sira iha rejiaun ida. Iha tinan 1990, saudozu ho ninia estrutura Sentru Pastorál Bairru Bidau, hamutuk ho forsa Indonézia ne'ebé hakarak harii gruta iha Bidau Masaur, saudozu hanesan responsavel jerál ba konstrusaun gruta no kapela Bidau Masaur. Oan-mane husi matebian, Arsénio Gabriel Gonçalves hateten, maske triste tanba lakon aman ida, maibé nia parte apresia, tanba nia aman hola parte ona iha istória luta ba libertasaun nasionál rai ida-ne'e nian. Tuir planu, família mós sei ko'alia ho governu atu halot saudozu Raimundo Gonçalves iha Jardim Heróis Metinaro. Ha'u rasik ho nome de família, ami sente triste tebes tanba lakon ho katuas nia mate ida-ne'e, ba ami família sente be lakon la halimar. Liu ba mãe, ho ami na'in-haat. No mós ami agradese tanba durante ne'e katuas mós kontribui ba nasaun ida-ne'e ho nia moris tomak. Desizaun ne'e husi família rasik tanba haree tanba katuas nia kondisaun, depois ho agora situasaun ne'ebé ita enfrenta, ne'e mak ami família deside para atu ne'e. Tanba depois, tuir loloos katuas tenke bá halot iha semitériu Metinaro. Mas tanba haree ba distánsia, tempu ne'ebé mak naruk ne'e. Maibé ami família sei iha planu karik tinan hira mai ami bele bá ko'alia fali ho Estadu para bele bá halot iha Jardim Heróis. Iha istória ikus, saudozu hanesan antigu delegadu Fretilin, no atuál hanesan koordenadór Fretilin postu administrativu Atsabe, to'o hakotu nia peregrinasaun. Lauro Xavier, Tito Silva, GMN.